primera edición del Festival de la Danza Paraguaya, Jajerokyve.